Jo Dean, et ass ee Joer hier bal, dass de grad hei an der Hal wierklech der wierklech richteg wéi gedoen hues an deemools wousst een net wéi et giff weidergoen. Haut stees de hei ne a gudder Form. Wéi ass dat esou ee Joer laang wierklech ze schaffen fir erëm zréck ze kommen? Ech mengen ech hat et jo schonn eng Kéier viru 4 Joer, do hat ech mer am anere Knéi Kräizband gerass. Do war ech dann e bësse méi jonk, mee ech wosst wéi eng wéi eng Prozedur do hannendrun ass, dass et eng relativ laang Reha ëmmer ass. An dass ee muss ganz vill schaffen, och wann et heiansdo frustrant ass, dass een net kann um Terrain stoen. Mä ech war gutt drop virbereet. Ech hat, ech hat all d'Ënnerstëtzung, déi ech gebraucht hu fir, fir do erëm erauszekommen, erëm a Form zeréckzekommen. Ech hu mer och ëmmer, ech hu mer Zäit gelooss. Et ass net, dass ech gesot hunn, ech muss erëm fir d'Preseason do sinn oder esou. Ech sot vun Ufank un, ech wëll léiwer zwee Méint méi laang waarden, fir dass dee Moment, wou ech do zréck sinn, dass ech der Ekipp kann hëllefen, well ech mat menger Erfahrung, mat mengem Schoss, dass ech prett si fir net elo hallef, hallef um Terrain an ech si méi eng Belaaschtung fir d'Ekipp wéi, wéi net. Dat war jo definitiv net de Fall. Ech mengen, du bass och scho virdrun erakomm, mee um Halleffinalls-Coupe-Match bass de erakomm, direkt en Dräier geschoss, dat war natierlech grouss. An haut och, wéi fillt ee sech elo wéi e Match wéi haut? Haut, d'Victoire d'lescht Woch, déi huet nach besser geschmaacht, well, well do geet et ëm d'Coupe, do geet et ëm alles. Dat heite war elo e Match, deen och e Must-win fir eis, fir, fir sécherzestellen, dass mer am Play-off sinn. Well mir hu schonn déi lescht Jore gesinn, am Play-off ass et herno egal wou een ass, et kann een nach Champion ginn, mee esou laang wéi een dran ass an och erëm an enger gudder Form dran ze sinn, well ech mengen d'lescht Joer hate mer de Problem, datt mer an engem klengen Down an d'Play-offe komm sinn an ech mengen mir hate elo och e puer domm Matcher verluer. Mir wossten, mir wëssen, mir hunn eng gutt Ekipp, mee wa mir net zesumme spillen a wa mer de Géigner ënnerschätzen, da kënne mer wéi um Gréngewald, wéi op de Pikes, kënne mer esou Matcher verléieren. Ech mengen haut hu mer déi richteg Intensitéit gehat fir unzefänken. An da kënnt esou e Resultat eraus. An ech mengen, kréien och all d'Jongen d'Chance fir um Terrain ze stoe fir eng kleng Récompense fir d'Traininger déi se maachen ze kréien. Genau, merci Dino. Merci.